Bon dia, awe nos ta sintá ku direktor di El Consolador, señora Solange Lee Engelhard, Engelhard, i nos ta bai papia un ratu riba dos di novèmber ku ta Dia de Todos los Defuntos. Kiko ta? Un selebrashon, nos ta rekordá e dia. Nan ta pone hopi atenshon na El Consolador riba e dia aki. Solange, bon bini serka nos. Danki pa e invitashon, Valeska. Solange, na promé kos, manera mi a bisa awor ei, kiko nos ta konsiderá dos di novèmber? Nos ta selebrá Todos los Defuntos? Nos ta rekordá e dia? Kon e ta? Ami lo bisa e ta tur dos. E ta un selebrashon i alabes den e selebrashon nos ta Rekordá tur nos sernan kerí ku a bai nos dilanti. Ken asina nos a papia el'e. Tur dos. Nos ta konsiderá tur dos, selebrashon i rekordá. Korekto. Si. I bosnan akinan na El Consolador, kiko e dia aki bosan ta hasi e dia riba e dia partikular aki? Oke, e bia aki ta e di tres biaha ku nos tin e evento kaminda nos ta selebrá Dia di Tur Defuntunan. Dia di Tur Defuntunan ta un dia internashonal ku ta wòrdu selebrá mundialmente na diferente sistema. Riba e dia aki nos ta bai tin manera e palabra evento, selebrashon, kaminda nos ta bai rekordá tur nos sernan kerí ku a bai nos dilanti. Den e evento aki nos lo bai tin tres pastor di kual ku ta bin trese nan manera di mira e Dia di Tur Defuntunan. E ta tres pastor di diferente denominashon. Kaminda nan ta bai duna un splikashon, duna un palabra di aliento pa tur e famianan ku bini na e evento pa e pèrdida di nan ser kerí. E dia di tur defuntunan aki dus e no ta solamente un dia pa tristesa, pero e ta un dia kaminda nos ta mara rekordá e ser kerínan, nos mama, nos tata, un ruman, un amigu, etcetera. Ku a bai promé ku nos. An i e bishitante e dia ei kiko e por ferwagt? Nos lo bai tin músika, manera mi a bisa lo bai tin tres pastor, lo bai tin un sikólogo tambe di kual ku ta bai trese puntonan pa kada un famia, ideanan kon pa handle, kon pa deal ku e pashí ku e ser kerí a bai laga atras. Anto esei tuma lugar na unda? Na Parke El Consolador na Brievengat. I tur hende ta bon bini of bo tin ku kumpra un karchi of ku kon e ta sinta den otro? No, tur hende ta bon bini. Nos ta invitá pueblo di Kòrsou kompletu, muy en espesialmente nos nos klientenan ku tin un ser kerí derá serka nos na Parke El Consolador. Anto e ta gratis. Hopi bon. I aparte di esei, di mester ta un un selebrashon e ta, lo tin algu di bebe, algu di kome, lo bai tin músika tambe derbei pa ku e evento. Solange, mi sa ku bo ta na kabes di El Consolador hopi aña. Nos ora bo ta den El Consolador bo ta pone Solange banda di dje pasobra bo sa ku ta bo ta maneha. Ora bo wak durante añanan, a ultimo tres aña bo ta organisa e evento aki, pero bo wak añanan bin ariba, bo ta haña ku nos hendenan ta pone atenshon manera mester ta riba dos di novèmber komo Dia di Todos los Defuntos? Sí. Mira, i ta p'esei nos ta bezig ta ripití e evento aki, pasobra na e momento ku nos a kuminsá tres aña pasá, bo tabata tuma nota kon en bèrdat riba e dia ei hopi hende ta bishitá santananan pa bai pone un flor, pa sende un bela. Dus, bo ta tuma nota ku bo ser kerí a bai, pero di bèrdat e hende bo no ta lubid'é. Bo ta mira e atenshon ku e famia ta duna. Anto mirando den e evento ku nos a hasi kaba dos aña kaba tras di otro i awor aki di tres aña, bo ta ègt tuma nota bo mes presente kon e hendenan ta sinta dilanti nan graf ku nan stul. Tin hende ta bini tèste ku nan bòter di algu di bebe alkohòl, sinta ku nan stul ku famia, manera un barbecue gezellig asina dilanti nan graf di nan ser kerí. Dus inderdaad, e hende ta, bo sa, laga mi bisa asina aki, e berdad ta ku bo ser keria bai, pero hamas i nunka bo no ta lubid'é. Anto tur dia bo ta kòrda riba dje, pero dia dos di novèmber ta un èkstra, un dia speshal. I netamente esei mi ta puntra bo, bo ta ora bo wak durante añanan, bo ta haña ku banda di dia di todos los difuntos ku hopi biaha nan ta bishitá nan ser kerí den nan graf, ku durante di aña tambe tin e tipo di bishitanan aki òf bo ta haña nos hendenan ta dera nan ser kerí i ta te despues di e dos di novèmber bo ta wak nan atrobe? No, durante henter aña bo ta tuma nota ku hende ta bishitá Santana, hende ta bishitá nan ser kerí. Pasobra di e bèrdat ta ku bo no ta, el a bai, bo no ta mir'é, pero bo ta kòrda riba dje tur ora bai. Anto e hende ei bo ta rekordá por ta e dia ku si e tabata ta na bida el lo a hasi haña, bo ta haña hende ta bin bishitá. Òf nan ta rekordá tal fecha nos a dera e persona ei, nan ta bolbe bin, nan ta rekordá esaki ta tantu aña ku e persona aki a bai for di e mundu aki. Dus e hendenan ta bishitá nan ser kerí den Santana. Anto mi ta haña e kos masha bunita, pasobra e bèrdat ta el a bai, pero den bo kurason e ta ei pa semper. Anto un kos nan ta bisa ku ta ora ku bo no ta kòrda riba e persona ei mas, te ora el a muri. Aha, sigur, sigur. Awor ora bo, kuantu tempu Consolador a eksistí kaba? Nos a es 36 aña. 36 aña boso ta eksistí. Anto abo ta kuantu aña na kabes di Consolador? Mi papa tabata direktor. Mi papa tin 11 aña ku a fayesé, pero mi tin 36 aña eigenlijk foi na momento ku el a wòrdu inaugurá 1988 huntu ku mi tata. Bo ta mira un kambio den e selebrashon, so nan ta bisa entiero ta un selebrashon di bida, bo ta mira un kambio di 36 aña pasá pa awor aki kon e hendenan ta hasi entiero? Sí, bo ta tuma nota di dje. Manera bo a bisa e ta un tiki mas tantu selebrashon. Antes e tabata ta un tiki mas serio. Awor aki despues di tempu den aña bo ta mira un selebrashon ku hopi mas dekorashon na sierto famianan. E manera di mira entiero e tin un toke otro for di 36 aña pasá. Sí, sigur sigur. I nos hendenan tin rèspèt pa entiero? Sí, sí, mi bisa sí. Sí, sí, mi ta kere ku sí, tin tin respet, sí. Tin respet. Sí. Awor nos ta poniendo atenshon tambe na entiero pa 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 loke ta trata e preparashonnan, no ora, sorry, no ora bo muri, pero e preparashonnan pa kana yega un dia lo bo tin ku bai, kon bo ta bai laga bo hendenan atras, nan ta botando un sufisiente atenshon esei? Bo sa, lamentablemente mi ta bisa ku ainda tin sierto okashonnan ku un hende no tabata prepará na e momento ku e persona a bai. Dus no tabata tin un seguro di entiero, no tabata tin un fondo pone un banda. Anto tin bia bo ta haña ku por ta kisas nan lo a kuminsá hasiel, pero sirkunstansia den bida por ta kisas nan no a sigui paga e seguro, nan a pèrdè e seguro. Anto na e momento ora sero ta yega, E persona tabata ta tin unu, pero ya e seguro no tin balides mas dor di situacion financiero etc. Pero mi ta kere cu tog lamentablemente anke cuanto informacion bo ta duna pa bo ta prepara pa na momento di entiero e famia cu bo laga atras no tin dolor, Tòg tin hendenan ainda no tin un seguro den si. Nan ta keda ku e doló atras di e hende ku a bai laga nan i nan ta keda e doló tambe atras di e gastu. Finansieramente, si. Esei ta hopi lamentabel. Paso lamentablemente entiero bo tin ku paga promé ku bo dera. Si. No despues. Dus e situashon, e situashon ta vervelend. Si. I gastunan di entiero tambe a subi. Konsekuentemente si bo ta tin un seguro di entiero ku bo a paga dies aña pasá, segun mi, Kosnan a kambia hopi. Un bida kompleto mes a bira karu. Sí, korekto. I sigur despues di covid. Dus bida a bira mas karu, pero ami loke ku ami semper mi ta bisa e kliente, hasi segun bo forsa. No hasi kompará ku e otro. Si dado kaso ta 4500 bo tin, te sei bo por afòrt, nos tin ku wak kon nos ta hink'é den otro. Anto entiero ta bai a base di bo gustu, a base di loke ku bo ta skohe. Dus, bo por skohe un kar ku ta kosta bo 1900 florin, pero bo por skohe un kar di 6000 florin tambe. E pregunta ta, kua di nan bo por afòrt? Dus laga nos ban di bo segun bo budjèt, e loke ku bo por afòrt, esei nos tin ku wak ku nos tin ku tin otro. So na final de la kuenta, nos tin ku dera e persona. I bo sa na Konsolador ta guia e famia tambe ora e bin pa dera su ser kerí, gui'é den e kaminda. Teniendo na cuenta di e presupuesto ke tin. Esei ta e tarea di El Consolador. Pasobra e palabra mester El Consolador mi no stay pa consola bo. Nos no stay pa guia bo. Anto manera mi a bisa caba, si nos ta bai segun abo su budget. Nos stay pa yuda bo, conseha bo kico ta miño, anto loke cu no tin mester, simplemente no tin mester. Awor Solange, si bo mira bon tambe, segun mi e entiero, e entiero tradicional di. dera un hende den graf, segun mi e ta bayendo un tiki atras, no? Konsekuentemente segun mi e hendenan ta skohendo hopi pa kremashon. Òf mi ta robes? Mirando 36 aña pasá kompará ku awor aki, en bèrdat e e skohe pa kremashon a subi kompará ku 36 aña pasá. Esei ta e realidat, sí. El a el a el a el a subi, sí. Pero ora bo haña bo ku kremashon, e ora ei kon mi ta bai rekordá mi defuntu ku mi tin ku rekord'é, manera mi e palabra ta bisa, ku rekord'é, mi no por bai nun graf. Sí, pero tin maneranan tambe ku ora bo tin urn ku bo ta pone e as den dje. Anto tin hangers ku bo ta pone un tiki di e as di bo ser kerí den dje. Tin diferente manera ku bo por hasi pa bo por sigui rekordá bo ser kerí. Dus ku no ta graf. I alabes tambe tin hasta tin e manera ku tin grafnan spesial ku bo por hinka e as ei den e graf. Dus ba kim'é òf ba der'é. Ta e manera ku abo ta skohe pa bo sigui rekordá bo defuntu. I na final de la kuenta tur kos ta den e kurason. Sigur, sigur. Awor banda di 2 di novèmber ku bosan tin e servisio spesial aki, selebrashon, tin otro kosnan ku bo ta bosan ta organisá durante di aña tambe ku ta envolví e kliente pa konsientis'é mas riba e preparashonnan, e gastunan ku tur eseinan? Sigur pa ku e preparashon. Por ehèmpel, dia 2 di novèmber pa konsolidá riba mesun fecha aki, tambe nos tin charlanan ku nos ta duna. Anto esaki lo bai tuma lugá na New Sound, na iglesia, kaminda lo bai tin informashon pa sigurá bo mes pa Tambe lo bai tin e manera pa pa loke ku nos tabata papia ora te hendenan pa traha un testament. Pasobra esei tambe ta loke ku hende nunka si nunka hende do ta para ketu riba dje ku bo tin ku traha un testament whatever ku bo tin pa evita ku bo ta laga hendenan ku masha problema eigenlijk no doló so esaki ta problema eigenlijk den den famia anto pa sigura bo mes. Dus ainda manera nos a kuminsá ku e kòmbersashon ainda tin hende ku no tin un seguro di entiero, dus e loke ku nos ta hasi riba charlanan na diferente kaminda pa por konsientisá e pueblo eifonan ku whatever it is sòru pa bo tin un seguro di entiero. Pasobra tin ora hendenan ta konfundí tambe un seguro di entiero òf un seguro di bida. Anto e seguro di entiero, nan ta bisa, ta úniko seguro ku ta bo mes ta usa. Pasobra e seguro di bida no, e seguro di bida ta esnan ku keda tras ta us'é pa bo. Sigur, sigur. Esei ta e diferensia. Solange, por último, bo por hasi un yamada na nos hendenan pa dia 2 di novèmber e servisio ku bosan tin, e selebrashon ku bosan tin, na unda, ki ora, pa nos hendenan por yega. Mi ke invitá e pueblo di Kòrsou kompleto pa dia 2 di novèmber, manera ta un tradishon pa nos kaba ku nos ta selebrá dia di tur nos defuntunan. E ta riba un djasabra, anto e ta kuminsá for di ocho or te dos or. Lo bai tin diferente personanan, speakernan ku ta bai papia over di e tópiko aki, anto alabes tambe un sikólogo kual ku ta bai duna tipsnan balioso kon bo ta hasi pa bo deal ku e bashí ku bo defuntu a bai laga bo kuné. No keda sin bini, e lo bai ta great, lo bai tin músika, lo bai tin hapjes i alabes tambe lo bai tin un kariño di nos parti. Dus nos ta keda en espera pa e pueblo di Kòrsou dia 2 di novèmber na El Consolador Parke Bonam Sonder Nummer. Solange, danki i éksito ku e trabounan. Danki, danki pa e invitashon, mi amas.